Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Your Excellency, the President of UTM, Dr. Sokabambe, ole megezeka tu apatroni yatu, ole megezeka tu Dr. Tumbuka, ole megezeka tu Amai Makuta, ole megezeka tu Secretary General, a Vice President, kumwela kuno, Honorable Makondi, Public Secretary, Director of Youth, Operating Secretary, Tabona nitakunya nilani kwambiri, Director of Operations, Regional Governor tu, a Director Amaya kumwela kuno, Komiti yose yani John, Director wa Nyamata, Mzake wa Mchana, Mabolo watu wagogo watu ole megezeka Muhammadi, Komasho, azigogose, amene mwati landira kubagwe kuno. Yoyamba mali kutokozeni kwambira agogo Muhammadi ndi kulani lose, ifato dida nila antu ose, amena bwela pana. A President atu ole megezeka, mama uno, ndiye Vice President Komasho wa Secretary General, kinaida nidwa kuti tikalandire muntu kunjamba kuda kubwera kuchipani cha UTM. Koma sole tunabuza kuti tiniso nkhani kubangwe, tiye tikakulandire kuti kubangwe. Anati ayi kubangwe wadalika bodi neso ndilimboma, suka kale koteka, anyamadanu, niku hapa sema teni yango vaa uniform yanga yomwei, koma nikuziwa una kuti nendi wa UTM, kuti mukati niandire kunjamba. Tiye niona kuti sizikira wino, kuti mukale kubangwe kuno, ifedika kale kumalandira muntu kunjamba, ndeni menena banga, wabila kundirande, ife kuno kubangwe bwana, angamada liwesa antu osewa kubangwe, waliwe minali eliseso, otokera kuchilomoni kumanja, palibe tose, kuno ndakubangwe. Ndeye timenena banga, nabila kundirande, kukapeleka ma 10,000 kwa Anyamata, kuda inuyo, mwina mokwiza nanda Secretary General, mukatilandire kunjambaku, kuti ndine wadu wa UTM ndabwera kumwela kuno, ndabwera kuplanta ya kuno. Inamuza sokuli kako pita chabwino kumenda kuchokera Nchana kuzingwangwa watenge kuchilomoni uko dusa manja mchabwino ameneo akulandire aliai ni mafuna ndiloweleso mpaka nakundilana zimene zachilika bwana ife nangodi takulandirani koma kukulandirani mwenda kulandira yokola wa UTM kwangosala malole okha ma 10,000 ajana kulife ma 10,000 sipanga nao china chilichonse 5,000 kupeleka kwa muntu kuti kulandira fedima landira antu kulele ndipo tinauza so Nyamata kuti mukabuze kuti fedima landira antu jani akakuwa sani 10,000 esipira ntito angodi ayi wadiwa sa 10,000 kurukuna tifikali pile mpira nizikamukonela mpira ndi 10,000 yapoi kwa mabuse omose mwaukhala matishe dante mana basa kuda avale wangu hata iya momo kutabela funa zikolopa akanya muna zikapangira zikolopa ripoti mene zimafuna zikose kutokela kuofesi yani mene nina bepa asenda jema tadia Vice President yaku mwela kuno mokila nantumbuka kudabila mabanga zikolopa amena mabanga zikolopa mkabila kunjamba kwa mokama lole oka leo takiwa na muhiso ya Malawi
amene asonkhana kunjama wopandani kuti akanyamula polisi kumuziwa hata kwagwesa amonyamula malolo pandani pomwewo tione kuti kiyazi sithabwaji mpaka nakatula anthu makwawo imene akupita akulete wapepeseka mmene amanena kuti nkhani ya alliance pali wina achitokoze kuti anabwera kuzakupepesani kuti abwera kuchipandi cha UTM inaona kuti mnakumana naye kumaliro so ndinene kuti kumaliro sikopepesa president kuti pepani mutawina ine sinabwera kuzakugwirani mkono nimati mulikhululukira kuti ibwera kuchipandi cha UTM kumaliro sikolilira kuti nimafuna ndibwera kuchipandi cha UTM kumaliro tunapita kukapepesa kumaliro tunapita kukampazika muli mene brother kana mwalira kama munapeza kampena amakalira kumeneko kuti atone munangona kunitamangisa kuchipandi cha UTM ile nimafuna ndibwerere mapeto ake amapita kwa kugwira mikono kuti akupepesa nayi akafuna kuti alandire kupepesa kwaje akakumana na secretary general osati kupepesa ninuyo akakumana na secretary general akapepesa kumeneko wani akapepesa kuti waononga chipandi cha UTM amaona ngati chita koma chipandi cha UTM ndichichira basi akapepese kuti kai yose chilimana mtenga ukhala vice president wake amalekera kumusajira chilima misonkhano yose anali wompatika maneneli Yudasi watu UTM president yetu tinafika kumaliro msonkhano wose wamaliro watakuti anthu azinyamula pabila kumanda anayi malindini mawo kuti ayakhe ulaliki anthu akamabe mphala mchalichi mwina kapena machalichi akume mwapita iwo koma machalichi onse akangopemphera kuti mpingo uime sabona ndiimbe nyimbo yomaliza palibenso wina amene amanya kuti mafuna kuti ndipemphere nyimbo yomaliza ndiyomaliza anthu azibadika zikati amene azipita koma kumene kuchabwana ene anayima molira kuti neyo ndimatichonde mafumu muli pano akuphalombe tandite ndipemphereni kwa president kuti anandithamangisa kuchipani koma ndine wanu mpaka nakalekale ndiye ndimati mundikhululukire iyayi tinakuziwani kambali wanu sitifunaso kuti pakhaleso mupitiza pokhala Yudasi kumperekezaso wina m'manja mwa Pilato ayi nati wakale watu wakale kuyambira msazanyo zese maliro akunoko kumwera mukabwera kuti anthu ena yankulala atikusa timalemekeza ndikumabweraso kumali yankhani yachipani asekretary general ndi ofesi yawo muzikadandala kumeneko kalata imene akulembera nyumba yankhapopo kuti ndamva koma ndine wanube chifanga khale chibwazi wina kalemba kalata chibwazi chatha umango yankhapopo kuti yayi ineyo ndinebe lavu tulavu baki tubaki ifeya twosa bora banoa walibe wina amene walandira 2000 ifika bora bano ndupeleka 2000 kwa anthu awa ubora ndupeleka 5000 kwa anthu akuti abwera kumsonkhano ndi mwana wa ukulu chifukwa 2000 esaguli akali konse 5000 esaguli akali konse 10000 esaguli akali konse ndi mwana wa ukulu kwa nyamula anthu awa ndikuti tiye ndibwera ku State House muzikalandira ndalama kunyumba kwawo anthu akugona pamphasa kunyumba kwawo kuzungizika disikizi kunyumba kwawo kuzungizika Ba 16 September mutese mafuta anthu alamula kwase zochita ndipo 100 billion imene mwana kuti muzipeleka kwa DC chaka chilichosema malina lilonse ndalama imene ithandizire kulipirana sikulu amene akukhala manyumba nzeru zawo akulepera kupita ku Maski akulepera kupita ku Udima akulepera kupita ku Yubasi akulepera kupita ku secondary school kumanga secondary school amanyumba amwe akulepera chifukwa cha school fees ndalama imene ithandizire
kuyendesa mseumu wina ni amamini basi mmene ene mini basi kulepera kuzaza anda kulepera kukola mini basi kwa ndama libi ya mini basi anda mango enda ya Adamu ndi Abrahamu kujogera kuno kabila kuisa abenge tatu ba 5 million mmene mune akudi billion imene muzibereka pa district council ili yose itanyizie amalawi kuda kaya anthu okuti chakudya ndi pamawo chilimo mafuta pira linao kuti ukalamba uzichepa itatu kuti ukulamu kuti mafuna mafuta ndiwo zazaza mafuta kuti tizilolopera komanso soko azipezeka uzika mtengo komanso ndalama zipezeka mchumba azibambwali apawatosa medipa tikakola vantu kubiliwira kuti tukuta limene lasakwenda nanu kuti tibiliwire koma timangovikidwa mazi kumasamba kwenda sopo ngati ubatizo masiku anatipapa tizipa manyumba momo walikaenekea kukali kukapata ubatizo kukumwambia kunyumba momo muwe mpani pamene mutende boma ila president akulemegezeka muthandize mtundu wa Malawi ukhale uzidalira kwa iwo kumapeta kwani kweni pamalo pano tinabwera ndi amalemu Dr. Asao Silimazimu ause mutende ndipo pamalo pano pamene president wathu asana tisiye tikupanga zowuli likapangeza alliance analipo mipingo osiyana amene mwanyengerera president wathu aloleza alliance tikumakuonani tikudziwa ndipo tikudziwa kuti mapemphero anu ngakhale mpite mbali ina yakutaka kupaseni chakudya chathu cha lero wa magazano onse ali chipani cha UTM chifukwa mzimu wace watu utasausiwa kumakukuza tsiku lilonse kuti anapita analolera kuti titero chifukwa anafuna kumvera ino ngati makolo ake chifukwa iye anali mwana amene amamvera munthu wa Mulungu wina yense ife timakhulupirira kuti anthu a Mulungu azibusa athu ansembe athu maprofeti athu maapostoli athu mmayima mapazi mwa Ambuye athu Yesu Khristu ndiye chilima anafomera kulolera inu ngati Yesu Khristu wathu akadzikola pansi pano kuti achite makufuna kwanu ndipo ndiyachoka pamenepo timati kukampani kuti maganizo anu onse zochita zanu zonse mipingo yanu yonse mukalowa kuyambira pano nkhanyekezi khale Dr. Sao Silima kuti zolinga zake zimene mafuna kuti zitheke zinalephera chona nafuna kumverani kuti asatirena chanena kuti yayi Dr. Sao Silima ndiwe nyamata ndandipasene ndisogole pakatazaka 5 bwaleyo kuti ndakakhala ndi thazi analola chifukwa cha chimenechi komabe ndikabwana kubuku ene amakhala kuti buku la Baibulo ali nawo ndikumayika kumutu ndikumayenda nawo musewu kuti ndimawerenga buku la Baibulo wa buku asakuliwerenga ndiye mwine ntchito zina za baba zimasokoneza anthu osawerenga Baibulo ndipo buku musani kuti mubwere bwezi buku la 2 Chronicles 2 chapter chake cha 7 ndingoyambira pa 14 ipo tikafike mpaka na kumapeto pamene Mulungu akunena kuti anthu anga akazichepesa ndamvera mawu anga Mulungu amamva mapemphero pamalo pamene potsala maso ake amakhala openya nthawi zonse komanso makutu ake amakhala othera nthawi zonse komanso ine ndizakupasani chilichonse chimene mupemphe koma mukalephera kumvera zonena za ine ndizatha kubwereserani malokasi azakutafunani malokasi ndipo kuti anthu analephera kumvera ananena kuti after 2 years ngati sindichita bwino ndizasika pa mpando ndipo analumbira pamaso pa Mulungu kuti ine ngati sindichita bwino after 2 years ine ndizasika pa mpando paja panasikidwa mukaja kuti Mulungu amagona Mulungu amaozera akuwerengerabe mawu amene ajamene Mulungu analiya munthu mwana wake analumbira pamaso pake kuti ineyo ndakula mpingo mwako ndakula nyumba yako ndipo ndikunena pamaso pa iwe Mulungu kuti ngati sindichita bwino pa zaka ziwiri zasiya chani mpando sunasiyidwe Mulungu anati oze bwino ndiye uziwenso kuti uwona nawo mizombe ndiyingo tafuna chimanga njala ndimene ingo tikubwera kupita kuchokera mamita momo kunyumba kwathu sifikapo njala ikangokwera kuchokera munda ikamapita sikuti yafikiraso kunyumba kupitaso kuchokera munda momo ife kunyumba kudingokhala kumalikia kuchakachino ndikolola kupita munda sikupeza kuchina chilichonse ngakhale ife mati kuchokera kumizi mapesa osakera moto mamita umulibe kusanza kuti chimangayo sinapange ndi nthesi omwe sichinakhaleso ndi mwana yemwe chifukwa chamonomene kuti apaza fertilizer apaza chimanga kuti ino anthu amene mwapaza chimanga mugulisa chimanga mukagulisa chimanga mukagule fertilizer mbangwe muno muli muda kuti munatira fertilizer mufira bangwe muda ndiye mauza kubangwe kuti ayayi chakweza chimanga ngati awanapolowa kuti amagulisa chimanga ndiye chakweza chimanga mtengo kuti mukagule fertilizer ngati awali ni mina kuti akagulisa chimanga chokwera akagulisa fertilizer kuti atire muda mawo ayiwala kuti akugwira ntchito akupanga
business nkanja kuti ma business akhala kuti akupanga chuma chabwino. Lero mambo kuti ma business awine nawo anayambiranso kusika business anthu aduka president ali pampando popo kugulisa foja osika azungu kumakula sika foja osika president ali padi ndekuti kusika kwamtengo wa foja asisanda azungu president a president pa 16 pano never even there kuti azungu azibwera kumalakiro kumagulisa federa osika mtengo imuli pompo chifukwa anthu akagulisa federa akagulisa foja wao ku Zambia amakhala ndi ndalama zochuluka akagulisa foja wao ku Mozambique amakhala ndi ndalama zochuluka akugulisa foja president ali popo akulandira pinyaminya kusoza kuti president alibe chili ndi anthu amalawi amalawi mwayankho anu namba sikugulisa foja kuti president alibe chili ndi anthu yakasankhani bwino pa 16 September kukasankha Dr. Ndaitwah Kabambe amene ali ndi chili cha Malawi amene wakhala kugwira ntchito ndi malobimba mtalika amene ntchito zonse za basi amene mapanga budget director anaita Dr. Ndaitwah Kabambe nisewonse amene ochokera pano kafika kwa mkando kumulanje anyamata agenda amenewo misawo yonse amene akuchemera kuti apanga nsewu ndikumati wakuti delibati wa parliamenti ayina agenda amenewo awo napempha mabungwe maboma abwino oyenda nawo Malawi muno wadi mwa dziko la ubali limene napempha Dr. Ndaitwah Kabambe ndi dziko la China linabweretsa parliament linabweretsanso mamisewu ma 3 lines misewu manager anabweretsa ndia koma chifukwa cha imfa Dr. Bingwa mpaka sina malizise ena abwera kuzamalizisa pano mmene amapangira mbambo kwatira mzimayi wa pakati kale akabadwa mwana mongo ndi mwananji wace wamasali wace Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.